Originate. An expression of joy. The BMW Z4S. The cops in Seacrest County continue to increase their presence. To fight fire with fire, your car has been fitted with a police-spec EMP system. The EMP system fires a directed electromagnetic pulse from your car to a target vehicle. The system requires an active lock-on to correctly track the target. Once fired, you are required to keep the target car within range and line of sight for the tracking system to engage. If a cop is hit with the EMP, their patrol car will be damaged and temporarily disabled. Use the time wisely. I'm with the vehicle. Engaging multiple speeding vehicles, requesting backup. Give me everything you got. Suspect is headed off-road into the rock tunnel. Central requesting a roadblock. I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock office is ready and awaiting further orders. Collision. Target vehicle has been involved in a traffic collision. Roadblock reporting 1050. All units move in. All units, heads up. I'm gonna disable this car. Driver involved in a 1050 with police. Monitoring spike strip release in your area. Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers. EMP missed the target. This is roadblock unit. Suspect involved in a TC. force of the ninth wave. To the call that's repeated in the outer regions. for use. Suspect is driving aggressively. Central requesting a roadblock. I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock officers ready and awaiting further orders. Spike strip deployed. All units. Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now. Pursuit has left the road and is heading towards the construction tunnel. Spike Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution. Spike strip online. Suspect tried to run me off the road. Spike strip missed the target.